Kasi yung laban niya dugtot eh. Oo, tuna. Tuna. Oo, tuna malaki. Oh, ay tuna nga. Tuna. Ano lupin. Ha? Lupin. Lupin. Oh? Timbang ka dito, Pilit. Oo, parang lupin. Fuck. Ay, Alala yung ano ha, kuya, baka pumunta sa pala. malaki. Ay, Parang babating niya. Dugtot. Pilit dito ah. Dugtot guys. Hindi. Ha? Ay, kuwan. Dugtot nga. Bakla nga. Bakla. Oh, dali, dali. It's a big tuna. Guys, it's a big tuna. Sa palikpit mo manilabo. Thank you. Thank you. Dugtot, sabi ko na ito. Drop tayo ulit. First fish in the morning. First drop. First fish.